Muɔ̱yɛ ŋa kɛ thɔm, muɔ̱yɛ ŋa kɛ thɔm, ji̱ ram bi ŋal ben ɔ, muɔ̱yɛ kɛ thɔm kɛ ji̱ kɛɛl. Ji̱ ram bi ben ɔ, muɔ̱yɛ kɛ thɔm kɛ ji̱ kɛɛl. Cɛ bɛ raar yɛn ni wi̱cɛ kac cut bɛ thil a rɛk. Kɛ broken news da̱rɛ wut ti bä lan ni kɛ broken news ti gɔw. Ti bä lan ni kɛ broken news da̱rɛ wut. Gat Kuɔth mal mi di̱i̱t, Gat Kuɔth jɔa mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gat can biɛl mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lät kä mal yɛn diaal, yɛn i̱ ti ciaŋ moc, ti a ben ciaŋ moc kɛ thɔm ti. Yɛn i̱ ti 20, 30, 30, 30, yɛn i̱ ti 30 ti. Cɛ gɔaa wä cia ben. Mɔc ni ŋä kɛ thɔm, mɔc ni ŋä kɛ thɔm. Kɔŋ pal mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔŋ pal buk jiö mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gat can mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lɛr kä mal ini diaal, ca wä kä 41. Kɔn ni walɛ bi na bɛ gut ni nɛ ŋänɛ news. News ka kɛ liŋ, news cɛ nyɔk kɛ tuɔn kä jölɛ kä wä ni na kɛ wä. Angel Pok mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ Rachel, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Rachel, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Rachel. Thank you for coming. James Rico, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mut Gat Kuɔth, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, Mut Gat Kuɔth, Mut, mal mi gɔaa. Bright, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yes, you give me thumb. Thank you, thank you. Thank you for the thumb. Thank you so much. Colonel Galuak, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mama Mual Dial, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you for thumb. Mama Mual Dial, ŋu ciɛ yɔrä kɛn walɛ mi wath, mi yɛ thɔɔn walɛ. Ma ciɛ ŋä nɛn cɛ gän di di yɔrä kɛ. Tɛk mi di thiec kä ji̱ tɛk mi tɔt mi di thiec. So mi cɛ lu di yɔrä kɛn walɛ Mama Mual Dial. Man Wayami. Man Nyaburjo. Mara mi thuɔk. Man Nyaburjo. So di yɔrä kɛn walɛ ma cɛ thuɔk, ma cɛ thuɔk. Cɛ go̱r di yɔrä kɛ lakin cɛ ŋɛ, cɛ budu go̱r, cɛ budu go̱r ni. Ka jɛ, mi la yɔr kɛ ji̱n ci telephone mi ruac kɛ kɔn cɛ jɛ kulu kulu. Kɛ budu wa kä Mama Mual Dial cɛ dirɛ page nan mi ci na yɔr kɛ jɛ. But page mi la yɔr ŋɛ kɛ cɛ go̱r, cɛ go̱r, cɛ go̱r ka jɛ. So ci nɛy ti ŋuan cikɛ duɔ̱ɔ̱c kɛ ci nɛy ti ŋuan a yɔr kä kɛn cɛ wä piny ka jɛ. So Riɛk Mayɛl, mal mi di̱i̱t, mal, Riɛk Mayɛl, mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tas Lɔac Kiɛɛr, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛr yɛn ni diaal cia bi ni cia cuk kɛ nɛy ti kuɔr, nɛy ti kuɔr wi̱i̱ kɛl, wi̱i̱ wäl kɛl, okay. 130, 114, good. Let us go. Ci ko̱r nyieny kä Ulaŋ. Ko̱r ci nyieny kä Ulaŋ. Ko̱r mi di̱i̱t ci nyieny kä Ulaŋ ni ruac kɔnɛ. Yɛn i̱ di kɔn tɔ gaat Ulaŋ. Go̱rɛ ɣöö bia ji̱ ciɛ nan bia kä guil. Ji̱ ciɛ nan bia kä thiec. Go̱rɛ ɣöö bia ŋuɛn bia kä guil. Kɛ ta̱a̱n tëëkɛ. Tɛ ko̱r mi nyieny kä Ulaŋ. Ulaŋ Diw Ga̱a̱y. Cɛ tɛ ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ i̱ Sweet B. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nyaadä, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ nyaadä, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyaɣɔk mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Ci ko̱r nyieny kä Ulaŋ, ciɛ läŋ ci te ko̱r. So go̱r banɛ ciɛ läŋ banɛ kä guil kä Ulaŋ, ciɛ läŋ banɛ kä guil kɛ mɔ ci tuɔɔk kä kɛ mɔ. Mɛ diɛw jɛ, ma päth Ulaŋ. Diɛw jɛ te päc mi jɛ te kir. Mi jɛ, mi kärɛ yier jiɛth kä diɛw jɛ, tɛ guäth mi nan. So jɛ nɔnɔ, ko̱r cɛ tuɔɔk, ko̱r mi di̱i̱t. Te na ko̱r mam ruac kɔnɛ, mam ruac ni mɛ te na ko̱r. Ni wä la guɛl ni na. Guɛl ni na kä Ulaŋ, yɛn gaat Ulaŋ. Kan telephone kun gaat Ciɛ Läŋ, kan telephone kun bia duɔy. And then ni walɛ bia ni lɛ nyɔl rizɔlɛ kɛ kɛn diaal wä cɛ wä di ko̱r. Lakin ko̱r te thin mam ruac kɔnɛ. Ŋut ɛ ko̱r. Ɛ kɛl nɔnɔ. But wɛ gɔaa kui̱ mi tanɛ thinɛ, wɛ gɔaa kui̱ tanɛ thinɛ. Kui̱ tanɛ thinɛ wɛ gɔaa. Kui̱ White Army wɛ gɔaa mɔyɛ ŋa kɛ thɔm. Kui̱ Army wɛ gɔaa. Tɛ̈t, bia ŋa moc kɛ 1 minute. Bɛ lat kɛ thok Nuɔrä kä bɛ nyɔl wɛ thok Jalapnä. Kä bɛ nyɔl lat kɛ thok Li̱thnä. Tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ go̱r kɛ yiëth. Ca tɛ̈t ca kä moc warning ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ tim bɛ diɛn wial ɛ moth lumɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ca tɛ̈t ca kä moc warning kä ɣöö tɛ̈t ti go̱r ɛ kui̱ yiër ɛmɛ. Ti tɛ̈t ti go̱r kɛ kui̱ tɛ̈t kɔn liɛŋ thok Nuɔrä kɛ yɛn ti kɔn maar yɛn tɛ̈t la bia bä gaat na ti kɔn maar yɛn kɛ tɛ̈t. Go̱rɛ wä bia lar ciɛ mɔ dɔɔnäkun. Yɛn ti kɔn te ciɛ man dɔɔnäkiɛn ti tɛ̈t. Bia lar ciɛ mɔ dɔɔnäkun. Kä yɛn ti kɔn cia kuɛn kɛ tɛ̈t kä dɔ̱ŋ tɛ̈t dun cɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä cɛ liŋ larɛ jɛ wä ca lar nɛ nɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn walɛ mɛ ca yɛ moc kɛ 72 hour kärɔ̱diɛn. Ɛn wä bia jiɛn bia wä kä Makal kä bia wä kä Western Bank kɛɛliw. Western Bank, i kuɛ West, Eastern Bank, sorry. Eastern Bank kɛɛliw bia wä thi̱n. Ca wä kä East Bank mɛ kɛɛliw ca yɛ go̱r thi̱n. Ca wä kä Eastern, thank you, guiŋä kä räŋ, thank you so much. Tɛ̈t ca ja̱a̱ŋ ca rɔ dol ca wä ca tɛ̈t ca go̱r kä East Bank. Ɛ kɛl mɛ ci tuɔɔn nɔ mɛ mɔ warning mi di̱i̱t mi a tɛ̈t ɛ thi̱n. Yɛn tɛ̈t mi cia rɔ du rial kä tɛ̈t kɔn liɛŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi cia du rial kä. Ŋa̱c jɛ run kɛnɛ mol yɔr bi wiɛ mi dan ca ni nɔnɔ kɛn ɛ ŋa̱c kɔn tɛ̈t kä thil ram ci ni ca yɛ la lär kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ko kɔn cäŋ mi la nyiŋ kɔn yɛn tɛ̈t ɛ mi la wiɛ ni wä ma̱a̱ ɛ kulɛm ni wä yɛn cia ram maar yɛ cia yɛ ŋäc. Jɛn dee lar yɛn yɛn tɛ̈t yɛn tɛ̈t. Tɛ̈t tekɛ kɛ mac kɛlɛ yɛn tɛ̈t tiakɛ mac kɛlɛ. So tiakɛ mac kɛlɛ ɛn tɛ̈t dimɛ. Ji̱n wä luny gui̱i̱n rɛy nuɔ̱ɔ̱rä waŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛ̈t fɛn ci gua̱a̱ ben ba dhɔru ba waŋ ma ci ɛ go̱r ɛ wä biɛ wi̱i̱ wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ yɛn tɛ̈t tiakɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tɛ̈t dimɛ. Ja̱a̱ŋ bi dan guɛy ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rä yɛn nyi̱n nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ ca rɔ nyɔr ri̱th yɛ. Ko ja̱a̱ŋ thil guan maarä ɛn in gɔaa ni nhɔakä ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ thil ram maar jɛ. Cäŋ ni ni kɔn te jɛ kɛl nuɔ̱ɔ̱r te kɛ näk kɛ bä. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ jɛ dee lar yɛ nɔnɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ti tia kui̱ mi yɛn tɛ̈t cia tekɛ la̱t. Ŋän yɛn ca la pa̱a̱r ruac lɔr ca la go̱r bä ra päk ruac. La ruacɛ kɛ reason mi cä ŋa̱c ɛn wun ɛnɛ ɛ lät rɔɔdɛ. Ruacɛ kɛ mi ŋa̱cä ɛ lät rɔɔdɛ. Mi ka ŋa̱c ca la ruacɛ thi̱n cia mi ni du tɛ̈r cia mi la̱t. Cia mi ni du tɛ̈r cia mi la̱t ca wä tɔɔk ɛ duŋ tɛ̈r mi la̱t dä. Ti duŋ tɛ̈r mi la̱t la̱t dä. So la̱t dä duŋ tɛ̈r kɛ wun nɛ tɛk mi ŋa̱c thi̱n wä tɛk mi lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ mi wee tuɔɔk run bia bä wiɛ yɛn tɛ̈r bia wä kar jɛ liŋ. Fi Junub Sudan, fi Malakal, fi mushkila fi Malakal. Abna Denka fi katiba ismu Mazlum amalu warning le Shuluk fi sharq. Galu ma fi Shulkawi yaskun fi sharq Nil. Ma fi Shulkawi yaskun fi sharq Nil. Gal Shuluk kulu yarhalu fi gharb Nil. So hasa amalu 24, amalu 72 saa, amalu inzar 72 saa. Hum bi gulu kulu Shuluk ma derin Shulkawi fi Malakal u fi tijah bita sharq Nil kulu gal ma derin Shulkawi. U jahazu nufusum ashan yamshi yashakalu Shuluk. So itu Shuluk baden ma titfaja tugul wallahi nina ma saminaw u ma arifnaw wa nas del fajauna, ma fajawakum. Itu bitamshu hinak bishilu, Denka bishilukum min giddam iyalkum, bishilukum sharib tashaklu shakl bitahum ashan hina yishilu aradikum. Ya hu da jakum. Itu kan tashufu mawdu Nuer ya muhim. Nuer ma shal ardiya bitakum. Nuer ma gal aradi ta Shuluk da aradi ta Nuer. Nuer ma shakal raja fi mahallu. Lakin Shuluk, Denka bigulu lakum ma derinakum. U lisa bitashaklu lahum. Bigulu lakum ma derinakum u lisa bitashaklu lahum. Ya hu jakum. Hillu mushkilatkum. Itu hasa baad kida, khalikum jahizin. Ana mutaakid, bukra baad bukra, hatasmau al kalam al ana gultu da, da kalam hagigi. So, itu Shuluk, baad kida, Shulka al basma rutan Nuer, wa Shulka al basma Arabi. Wa nihna taban binzib, bingul hay lam nihna, akhuna Okuny wagif maana, Diktor Okuny wagif maana, wa nihna kaman binagif maakum, hatta lo bitashakluna. Lanu ma kullu Shuluk ya gaidin yashaklu Nuer. So, ya, ka wä diɛɛr, okay, okay. Da al hasil. Fa ana dair agul lekum innu al kalam da, ashan Okuny bigif maana, Okuny gaid yishajja, Okuny zol kwes, ma kullu Shuluk kaabin. Wa ma kullu Shuluk al bigulu mashin yattahidu Nuer, yahrigu manatik Nuer. Fa nihna ashan kida binagul lekum innu ya Shuluk, fi haja jayikum. Lo nihna saminaw binagul lekum fi haja jayikum. Fa itu Shuluk agifu, agifu ala kurenkum, baad kida Denka gabbal lekum. Fa de risala bitai al basit dair agulu le Shuluk. Wa shukran. Narja le rutana. Lar ne derɛ ne tɛ̈t, lar ne kɛ lär kɛ wunɛ ne. Ca kɛ moc kɛ 72 hour. Ko ca wä mi pen ji̱n yɛn tok tharɛ ji̱n. Nuɔrɛ kɛn mi pen ji̱n yɛn tok tharɛ ji̱n. So kɛ ɣöö kɛn wa guic ni nuɔrɛ kɛn ca ja̱ŋ ɛmɛ mɛ näk ɛmɛ ca ja̱ŋ bikɛ näk bi dhɔriɛn mac ka guic kɛn wä wuɔc kɛn kɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö cikɛ te buɔ̱m. Kualɛ nɔanä kɛ ba kɛ wä bikɛ wä yiëë kɛ nuɔrɛ ba kɛ wä thuk ba dhɔriɛn kulɛ mac ka ŋa̱c ɛ tɛ̈t ruac ɛmɔ. Tɛ̈t ca guic ni mac ti kap kɛ kɛn ka guic ni wä nɛnɛ ca guic ni bikɛ wä bi wä yiëë kɛ nuɔrɛ ka duŋ jäŋ ka guic kɛn jäŋ go̱r ni jäŋ cɛ go̱r kɛ. Kɔn yieen kɔn kɛ kɛ gak ni kɔn kɛ Wulony. Lakin ci gak ni kɔn kɛ tɛ̈t diaal. Gak ni kɔn kɛ ji̱ Wulony nan in cɔal a guɛl. Lakin nyin tɛ̈t puɔ̱ny kɛ nya gat kiɛn bɛ naŋ. Ca kɛ wä kueŋ wä am wä mäc. Ca jiök kua wä yiëth kɛ nuɔrɛ. Ci wä rɛy lɔkä. Mi wa go̱r lɔkä kɛn luŋu. Ŋu mi a naŋ kɛ kɛ lɔw. Lɔw ci thiekɛ. Ŋu mi a naŋ kɛ kɛ lɔw. Ɛ tɛ̈t ca nya kɔ thiek rɛ pa yɛn tɛ̈t kua ben. Mɛ wia tɛ̈t rɛy lɔkä mɛ ŋu mi a naŋ kɛ yɛ lɔw. Tɛ̈t lɔw thiekɛ yɛ. Ci ŋuan ci pan gak kɔ thiekɛ yɛ. Derɛ wä ya dɛl naŋ. Wä ca dɛl naŋ ji̱ pan gak ca yath naŋ ji̱ pan gak. Ëë ji̱ pan gak ca nyimaar kuɛn kɛn ëë ca nyaadä naŋ kɛn ci dɛl ŋuan ɛn di nyiey na thi̱n. Di lɛ wä nyiey na ni rɛy lɔkä tɛm mat yɛ lɔw. Lɔw thiek kɛ yɛ. Mɔn ci ja̱ŋ rɔ kuny ci ŋa̱c ci gar kun kun nan ci ja̱ŋ rɔ nyɔl lu yɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ ɛ ji̱ Nasir cɛ rɛ mi cɛ lar yɛ ɛ ji̱ kɔlɛ ji̱ Nasir ji̱ Ulaŋ. Ulaŋ tɛ ko̱r. The same thing cɛ rɛ kɛ ko̱r ci tuɔɔrɛ Gaja pan, ko̱r ci tuɔɔrɛ Gaja pan. Ca joc ɛ Gaja, ci Gaja cikɛ state soon, cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ cio̱kiɛn. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ cio̱kiɛn Gaja. Okay, ŋot short bora, okay. Ŋot Gaja cuŋ kɛ cio̱kiɛn, kä ca na joc ɛ kɛn, ko Gaja mi ca duɔl ar kɛ ca lo̱c kɛ lɛl jɛ kɛn. Ca jiɛc wur mi ca lo̱l gar kuɔth, kɛn nya na yɔ̱ŋ, diɛw jɛ, ca kɛ joc ɛ Gaja. Kɛ yɛn Gaja tɛr ko lo̱c kɛl. Cuɔr jɛ lɛl däp däp. Cuɔr jɛ lɛl cie wä bia yɛ ga̱a̱c ɛn ko̱r ɛmɛ yɛn Gaja. Mäni Gaja tekɛ mɛr kɛmɛ, go̱o̱rɛ wä bia rɔɔdun com, go̱o̱rɛ wä bia ruac kɛ jɔw kɛl, go̱o̱rɛ wä bia lät kɛ jɔw kɛl. Mäni yɛn Gaja tekɛ mɛr kɛmɛ ti ko̱o̱run bɛ la weekend, kä kɔn kɛ mɛr kɛmɛ kɛn Australia, walɛ mɛ weekend kä ji̱ Australia. Gaja tekɛ Australia go̱o̱rɛ nyuur ɛ gɔaa. Gaja ti kɔn tekɛ US go̱o̱rɛ good communication mi gɔaa. Cuɔrɛ jɛ käm kui̱ kɛl, cuɔrɛ bi nyi̱n ni jɛn kɛ cie nyaŋ wun nɔ, nyi̱n ni jɛn kɛ yɛn diaal yɛn Gaja. Bia naŋ ni yɛn Gaja kɛ naŋ kɛ wun nyi̱n ni kɛn kɛ cie nyaŋ wun. Mi la mɛt kɛ kɔn jaŋ nyi̱n ni kɛn kɛ cie nyaŋ wun. Ba yɛ mɛt kɛn Gaja ti kɔn tekɛ kumɛ, dun cie nyaŋ wun kärɔɔdiɛn kɛ go̱r ba yɛ kulɛ mi ma piny. Yɛn Gaja derɛ lesson ko kan ni mi dan ni ca cuɔ Gajo, cuɔ kɛ jo nyieny ni kɔn kɛ cie nyɛ liɛth. Kä wa mi nak kɛ cie läŋ kɛn the same time. So kä cuɔ wee ni yɛn Gaaguaŋ tiar ar gɔn cuɔ Gaaguaŋ kɔ kɛwä na. So the same thing kä Pan Gak ba na jo ci ni nyieny ni kɔn kɛ ni kɔn tɔ kɛ jo nyaŋ nyieny ni kɔn kɛ cie kɔc bor kɛ nyieny ni kɔn cie kɔc bor nyieny ni kɔn jo nyaŋ kɛ ci thiäŋ tɔ thin ɛnɔ. Nak kɛ na ɛnɔ. The same thing kä Bentiu ba na jo buli cia te thin, kä ba wä dhɔr buli ba wä bɔ, kä ba le jo cikɛ yɛn, kä ba le ba kɛ wä bɔ, kä ba dɔk jo cikɛ yɛn, kä ba dɔk ba wä bɔ, kä dɔk ba kɛ wä na. Pan tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. The third news tɛkɛ mi tuɔɔk kä Bentiu pan. But gar Bentiu go̱rɛ wä bia clear ni kɔn tɛ kiam go̱rɛ wä nɛnɛ. Bia clear kä kɔ kɔn ni ti kɔn in te ni raar kɛ ni kɔn te ni kɛ media. Ko ci ni thum mɔ ka ci ni bi lar. Ko ŋän nyin Bentiu mi ci kulɛ ben kä ram mi te rɛy Bentiu jɛ la dɛkɛ. But nɛnɛ ca lar ŋä ram mi gɔaa, lar kɛ wut a yɔal garɛ cɛ kulɛ wen nɛnɛ. Nɛnɛ ca wä gal luny jɔw, duŋ gal luny jɔw. Gal luny jɔw, ram mi la may rɛy tɛl, a luɔc jɛ ni ti nyɔŋ gal luny jɔw la may rɛy tɛl. So rɛy tɛl a wɛ kɛ kuar. Kɛ run waŋ. Bä rɔ mɔ kɛ bä wä kɛ ri̱i̱dɛ ri̱i̱ cieŋ wä na la gɛr kɛnɛ. Bä wä kɛ ri̱i̱dɛ bɛ rɛy tɛr bɛ kɛ wä kuar. Kɛ bɛ buɔy nɛ kiɛn päl bɛ rɛy diaal bɛ kam raar. Bɛ kulɛ bä nyɔk ko̱ tɛɛt. Ku tɛɛr la guic, ku tɛɛr la guic, ku tɛɛr la guic. Bi tɛɛr bi war rɛy kiɛn guic ca ba buɔy nɔ jieth duɔr. Kä jɛn tɛkɛ rɛc. Kä kɛn dee kä jɛn thilɛ buɔyɛ. Kä jɛn cu tɛɛr a kula gur kua la guic kɛ ba la guic kɛ run waŋ ni mi̱rä ba jiɛ lɛlɛ buɔyɛ nɛ. Kä jɛn tɛkɛ munä. Kä tɛ biɛl a yieth a tɛɛt. Go̱o̱k tɛɛt rɛy yieth pany kä ko̱l a munä gar pɛl pɛl mi la ko̱l a kɛ munä ni yieth a tɛɛt. I̱ tɛɛt a guic inɛn kä munä tɛɛt kɛ buɔt. Ci tɛɛt wee gar, gal luny jɔ gar ba rɛɛr jɛ gar. Gal luny jɔ ba lar jɛ ca bi jɛ kä thuk kɔ rɛc kɛ. Ca jiök gal luny jɔ cɛ wee yɛn di tɛɛt. Tɛɛt yɛn di. Ca jiök gal luny jɔ cɛ wee kɛ thuk nuɔrɛ cɛ wee tɛɛt yɛn di. Ca jiök mi nan kɛ run waŋ, kɛ run waŋ mi nan. Tɛkɛ dhol ma tɔt ma te rɛy tɛɛt wänɛ mɛ dhol ma duun ti̱i̱t ma te rɛy tɛɛt. Dhol ma kui̱ ɛ kac. Dhol ma te rɛy tɛɛt wänɛ mɛ dhol ma tɔt ma te rɛy tɛɛt, te rɛy tɛɛt wänɛ mɛ kui̱ ɛ kac. Dhol mɔ jɛ lar diɛ ca wee jiɛn cɛ wee tɛk. Ca wee dhol mɔ cɛ wee ram nan kuaar rɛy kɔ min a min ci rɛy diaal naŋ, min ci rɛy diaal naŋ wä run kä buɔyɛ nɛ. Ca wee ram mɔ te dul mi goŋ goŋ ko te dul, dul cieŋ, dul cieŋ nuɔ̱n wal kä mi la lɛl kɛ ba kulɛ goŋ nɛ. Ca wee te, ca jiɔ te, ca kɛ jiɔ te dul mi goŋ goŋ mi yiɛ dul ka luny jɔw. Ca jiɔ nɔnɔ te dul mi goŋ goŋ mi yiɛ dul ka luny jɔw. Kɛ riey mi goŋ goŋ, riey dɛ bä te mi goŋ nɛ, kɛ riey mi goŋ goŋ nɛ, mi ciɛ riey ka luny jɔw. Cɛ kulɛ wee tɛ̈t, kuɛlɛ wee ŋän cɛ rɛy kun kual. Ciɛ ji̱n gal luny jɔw, bɛ munɛ kɛ kueŋ kueŋ ni yieth kɛ. A jiɔ, ciɛ ji̱n gal luny jɔw, cu nyieny kɛ naath, ciɛ ji̱n gal luny jɔw. Ɛn ni ɣöö dhol te rɛy tɛ̈r kui̱ ɛ kac. Dhol te rɛy tɛ̈r kui̱ ɛ kac. Cɛ la tɛ̈r ram nan kual rɛc wä run cɛ rɛ kɛ ram te dul mi goŋ goŋ te dul ɛ cɛ rɛ dul gal luny jɔw. Kä tɛ̈r riey mi goŋ mi yiɛ riey gal luny jɔw. Wa, tɛ̈r kuɛlɛ wee ŋän. Gal luny jɔw cakɛ wee ji̱n. Kɔn nɛnɛ wur nan kual rɛc wee. Ɛ wur ma cä dɛ kɛ ji̱ lɔ̱ŋ kä tɛn kɛ dul mi yië dul mɔ te ji̱ mɔ kä tɛn riee mi riee dul mɔ te thok yiër. Wa kä tɛn cia cä kɛ cɛ ni ji̱n bɛ ŋut dɛ kan ba jɔ tɛn cɛ ni ji̱n. Ɛ jɛn tan a thin nɛnɛ ɛn ɛ wur ko̱r tɛ kä Wulaŋ lar ɛ ram mi kui̱ kac ram mi gɔaa mi ŋa̱thä. Cɛ lar ŋɛ wur ko̱r tɛ kä Wulaŋ. So ciɛ läŋ, ci ko̱r cɛ yiëth kä kɛ kä ko̱r rɛ pa yɛn ciɛ läŋ go̱r ɛ wur. Bia jɛ report gɔaa, bia la na gɔaa ŋu mi ci tuɔɔk thin. Yɛn gat ciɛ läŋ diaal te raar wun mɛ kä America, mɛ kä Australia, kä Canada, mani yɛn nyɛrɛ ciɛ läŋ. Go̱rɛ wun nɛnɛ bia jɛ nyɔɔ luc kɔ. Ŋa̱c jɛ tiakɛ show ni bɛ wɛl wä jɛ thin bä mi cia guic ɛn wä cia kɛ bi jɛ kä ni tiakɛ show ni bɛ tɛ gat ciɛ läŋ ti gɔw tɛkɛ show ni. Dhirɛ jɛ kam kä bä and then dee bɛ nyɔɔ lɛ naath kɛn dee nuɔrɛ dee kɛ liŋ kä wä ɛŋu mi ci lär ciɛ läŋ. Ŋu mɔ lɛ rɔɔdɛ rɛy ciɛ läŋ yom di̱ŋ jathin, nyam kɛl mi gɔaa mi ŋäc ruac. So ruacɛ kɛ jɛ bɛ bɛ nyɔɔl lɛ naath ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi ci rɔ lɛr rɛy ciɛ läŋ. Kä mɛ gɔaa wunɛ bä, then bia bɛ jɛ kä nɛy, bi nɛy bɛ nyɔk kɛ lɛ nuɔ̱ɔ̱t ti ɣɔk kiɛn ɣöö ciɛ läŋ cikɛ te ko̱r. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ kɛl mi gɔaa kä ɣöö nɛnɛ naath, yes, that's true. Kɛl mi gɔaa kä ɣöö banɛ information ni kɔn banɛ kɛ share. So mani yɛn garɛ Gaajaak ti kɔn ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä yɛ. Go̱rɛ ɣöö bia dun lal ni bia dun dul yɛn diaal bia tɛr ko̱r mɛ kɛ lɔc kɛl. So bia nyɔl lu nɛy bä bia nɛy kam information ti gɔw kä ɣöö ko̱r rɛy Gaajaak cɛ wädi. Wi̱can man yaŋ jathin, wi̱can man yaŋ jathin bä derɛ kam jɛ derɛ nyɔk kuën kɔ bä kɔn nɛy nuɔ̱ɔ̱r diaal te nɛy kä media bä derɛ nɛy wä liŋ kä jɛ bä. Ram mi cia guic, mi cia guic kä ɣöö bia kam information kä kɔn diaal ɔ, we are okay. Ɛn raan kä nɛy guic nɛy nyin kɔ kä share nɛy kä luäŋ nɛy rɔɔda. So thilɛ ram kɛl mi kuakɛ cɔl nɛnɛ ram mi ɛ ba kam ni ŋu ŋän ɛ ŋän kä rɔadɛ kam jɛ ŋän nɔ. Ca yɛ dee cɔl yɛn diaal bɛ jɛ information yɛl kam kä ŋä. Min te kä Bentiu jɛ nɛn, min ci lat kä Bentiu pan. Ci lat kä Bentiu pan, tɛkɛ kä ŋut ɛ thi̱n, tɛkɛ nɛy ti jäl kɛ tat cɛrɛ. Nɛy ti jäl kɛ tat cɛrɛ, kɛr kɛ tat cɛrɛ, kɛ rɛy car min di̱i̱t kä Bentiu. Ca na duay mac ɛ kɛn, na kɛ car bä kɛn duay kɛ na mac wi̱i̱ car. Kä wur kɛ kɛ tat cɛrɛ, cɛrɛ kɛ wuɔr na nɛy mɛ wur ɛ wur kɛ mɛ riŋ kɛ rɛy lɔkä. Ɛ jɛn ca lɛl ɛ kɛn kä Bentiu, lɛl kɛ rɛy dɛ kɛn. La bä la riŋ kɛ rɛy na ba car duay mac kä waŋ kɛ cieŋ, ti kɔn te wi̱i̱ car. So nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Bentiu kä nɛ tɔk kɛ ji̱ kumɛ. Lɛl kɛ rɛt kɛn la ben kɛn bikɛ ri̱ŋ rur kar biɛn kiɛn ba na duay mac kä ri̱ŋ kɛ piny kɛ pɛth kä waŋ kɛ cieŋ kɛ pɛth kä nyar loc thor biɛl kä bar kɛ rɔ̱diɛn. So ko̱r ca lɛ pac jiɛ kɛn waŋ kɛn cieŋ kä nak kɛn ca bä kɛn. Ko̱r ca lɛ pac jiɛ kɛn cieŋ ca lɛ rɛy lɔk kä kɛn mi ji̱ kɛ wä jɔw yuk kɛ wä päl ni jɔw nan thɔŋ mi cuɔ lä wä bikɛ yiëth kɛ na te pany ca ko̱r. Mä yiëth kɛ waya mi ni kɛ yiëth kɛ di ay wä ni ca go̱r kɛn. Ɛ kɛn kumɛ ja̱a̱n nakɛ nɛ cap ɛ kɛn yɛn cap ti kɔn tiakä Bentiu. Tiɛɛr rɔɔdun mi cia thor biɛl mi cia kɛn ri̱ŋ kɛ tat ciɛrɛ la riɛŋ a dɔɔr. La riɛŋ a rɛy pi̱n mi nan ba kä la duay rɛy pi̱n ɛn mɛykiɛn. La riɛŋ a bia rɔwɔ tɔw kɛ ɣöö nɛ nɛn tat ciɛr ti kɔn nakɛ naath ɛ kɛn. Tat ciɛr ti kɔn go̱r kɛ nɛ cap waŋ kɛ nɛ cieŋ ɛ kɛn. Mi ti gɛrɛ in ku te ji̱ la yiɛn kɛ cɛn takä mi gɔaa mi tɛk a rial a ku te ji̱ kɛ tɛ bɛl ku te ji̱. La yiɛn kɛ kä mi gɔaa ko mi wee wä ben bi rɔl yuth kɛ kɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ. So ma media allegation bä kä gɔaa bä, Mister Bol Jok Gash, there is no war in Ulang. It is allegation on social media. Uncle Gatwang. It's fine. Mi cɛ la allegation kä media kä gɔaa bä, malish. Ŋänä Bi tha̱a̱ŋ gan Ulaŋ ti kɔ̱kiɛn ba la guic ɛ kɛn dɔ̱ŋ allegation kui̱du kɛ dɔ̱ŋ cɛ allegation. I'm not sure yet, but nyɛn jiɔ na go no information. Gar Ulaŋ bia ne fit kɛ information ti gɔw. Ni walɛ dɔ̱ŋ mama mual diaal dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ti bɛ wä jiɛn walɛ bia kä lɛ nyɔk luc nɛy. Ma kɛ allegation ni kä gɔaa ni allegation bä thilɛ rɛw, ci gal Ulaŋ wa gal Ulaŋ ca dee na kä rɔɔdiɛn. Bä thilɛ ja̱a̱ŋ ko̱ny ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn wal cikɛ lo̱c jɔw ca kui̱ ni gar Ulaŋ thi̱n. Kä Ulaŋ te ni gar Ulaŋ thi̱n ti kɔn kua̱r lɛ cɔl tɔ dee ni thi̱n. Ɛmɛnɛ gat Nasir ti kɔn te thi̱n kɛ gat Nasir ti kɔn kual mɔ yio̱w ja̱ŋ ti kɔn kual yut gat Nasir yiëë ciemi yiëë gat lɔkä kä rɔɔdiɛn rɛy lɔkä. So kɔn nɛnɛ den ɛ ja avoid. Ɛ jɛn ɛ kual ɛ kual ɛ rɛy mëëdan ko̱r jäŋ mɛmɛ a cɛ go̱r ni ɣöö bi yiëë ni kɔn rɛy dhɔran. Ko̱r jäŋ la go̱r ɣöö banɛ wä raar. Ko̱r jäŋ la go̱r ɣöö banɛ wä raar. Ko̱r jäŋ cɛ go̱r ɛ bi yiëë ni kɔn kä rɔɔdan. Banɛ rɔɔdan kulɛ moc kɛ mual diaal. Cɛ go̱r ba rɔ moc kɛ ri. Ko̱r go̱r ɛ wä kɔn. Mama mual diaal malɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ gat thaŋ. Cia thiaŋ mal. A te thiaŋ mi gɔaa gat kä pay bɛ lät bä yɔ. Thilɛ rɛk, thilɛ rɛk, to lin ni jɔk. Jiɔk ni ji̱n ɛmɔ thuɔ̱k na ko̱r ta̱a̱. Ɔ, kä tɛ ram mi ciɛ kɔr. Cä juat dee wec ɛ kac yɛ ram mɔ ni jɛn bɛ ŋärɛ jɔn ni duŋ ciɛ jɛn cä dee bɛ rɛc. Okay, okay, okay. Kac juat tɛ dee wec ji̱ dhɔaar ɛ ka̱ kä wec ɛ cual i̱ burɛ biɛɛni. Kac kɛn i̱ ci nɛ yua̱r ruac kɛ kɛ kɛn ji̱ dhɔaran gua̱a̱m yi kä Wulaŋ. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn. Duni wä wa wi̱i̱ gua̱a̱ lɔ̱ŋ ɛ kɔn. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Ca ŋä kulɛ jiök i̱ yɔ mi wä wä thuɔ̱k i̱ yɔ bi nɛ i̱ kulɛ nyɔk ɛ yɔ̱ɔ̱t ikä. Gɔaa ni ni jɛn ni walɛ ku bä raar ni information. Gɔaa ni kuäär mal puɔth yɛn kuäär nyɔk ɛ gäk raar gatdä. Go̱o̱rɛ ji̱ bä bi dit ŋä yɔrä kä wa thuɔ̱k mi wä nɛn cä thuɔ̱k di dhururi important go̱o̱rɛ ji̱ lɔ. Gɔaa lɔ gɔaa gɔaa bi yɔrä kä. Cɛ lɔcdä tɛth. Mama mual diaal jɛ nɔn cɛ confirm in wä na kɛn ko̱r kä Wulaŋ. Cu ji̱ ram in an in gɔr ni yɛ kɛn ni ɛ ci na nyin kä Wulaŋ ŋän ku dɔŋ ti kɛ Wulaŋ du gölä dɔŋ cɛ nyin Wulaŋ kɛl. Dɔŋ cɛ jɛn Wulaŋ diɔ ga̱y ni ni yɛ dɔŋ ti kɛ Wulaŋ du gölä. Dɔŋ ɛ Wulaŋ ja̱a̱n kɛ dɔŋ ɛ Wulaŋ mi te rɛy tɛ̈r wunä mɔ kɛ Wulaŋ ni bä dee te rɛy ja̱a̱n bä. Kä dee te Wulaŋ rɛy tɛ̈r. So dɔŋ cɛ jɛn Wulaŋ te rɛy nuɔrɛ mɔ dɔŋ ti kɛ Wulaŋ du gölä. So jɛn cakɔ bi gak kɛ ji̱. Kɛ cakɔ ji̱ bi jiök ka i̱ jɛ bä. Bakɔ jiök ni ji̱ nɛnɛ kɔn ti nɛ kɛ news ti gɔw ti nɛ kɛ good source. La lat kɛ jɛ kɛn ɣöö te na ko̱r te nɛ jɛn ci mama mual diaal mi cɛ liŋ cɛ yuar. Kä cɛ wä jɛ la thuɔk ku la jiök na yɛn malum mi cia jɛ. Ɛn wä gui yɛn ɛ cɛ gua̱a̱dɛ kä ŋä yɔni. Dhɔran biɛl nyɔk lo̱c thok. Kö malumat takä mɛr kɛ mɛ kɛ ti la no̱o̱ŋ kɛ ni kɛ live na. Mi gui cɛ rɛ mi cɛ nyin gua̱a̱d bi telephone du kan bi yuar piny and then bi na nyɔk lo̱c thok mi gɔaa bä. Lakin cu but thilɛ ko̱r kä ti kä Jubɛ. Cakɔ ji̱ bi lar kac. Bakɔ jiöni ji̱ nɛnɛ bakɔ lɛ kɛ liɛl tɛ̈t da lɛl kɛ tɛ̈t nɛnɛ kä liŋ nɛ kä dhol mi kui̱ kac. Bakɔ jiöni ji̱n bakɔ jiöni ji̱n kui̱ kac. Lakin la di cɛ thuɔ but kui̱ kac. Banɛ kɔ tɛ̈r nɔ. Bakɔ ji̱ la jiök kɛ wurɛ kui̱ kac puc lakin la di mɛ cɛ thuɔ. Ɛrɛ bi ku liɛŋ thi̱n cakɔ ji̱ bi lɛ kuɔ. Ɛrɛ bi ku liɛŋ thi̱n ɔ thok nuɔrɛ cakɔ ji̱ bi lɛ kuɔ. Ba ji̱ jiön la di ni la di guic nɛ ɛ thuɔ puc lakin guic liŋ guic nɛ yɛ cɛrɛ mɛ ciɛ kac. Dee la thuɔ puc ciɛ kac lakin guic nɛ yɛ ciɛ thuɔ. Ciɛ kac ba jiö ciɛ kac but guic nɛ yɛ ciɛ thuɔ. So that mean banɛ tɛtɛr nɔ bakɔ ji̱ jiö guic nɛ yɛ ɛ ciɛ thuɔ but ciɛ kac kä ji̱. But guic nɛ yɛ ciɛ thuɔ. So jɛn an bakɔ lar ji̱ nɔ ɛ jɛn an bakɔ lar ji̱ nɔ ɛ thim di̱n bakɔ lar. Ɛ jɛn nɔ so mistake la tuɔ but la jɔka ni jɛ rial kä. Ɛ jɛn diɛ kɔ lar ji̱ nɔ nɔ. Ɛ jɛn nɔ nɔ go lar kä kɔn dial so right mi gɔaa nɔ. Thank you, thank you, guy one. Ci guy one cɛ lar kur ja thin da di fany kä ŋut wɛkɛ. So thank you ni kɔn cia ŋä proof kä cia ŋä jakä wä ci lɔ tɛth kɛ yɛ kɛ wä cia proof ni nɛ nɛ kur ja thin. Cu nɛ ti kɔ lar kɛ jɛ kur cɛ ti thin. Ɛn kuanɛ kɛ lɛl wä dundiɛn cɛ kac but ganɛ kɛ wä lat yɛn mɔ cɛ thuɔ but cɛ kac nundun but cɛ thuɔ lat yɛn mɔ. But kuanɛ ganɛ kɛ kɛ kuanɛ kɛ la jiɔnɛ cɛ thuɔ lat yɛn mɔ. Ti yɛ kac cia kac ni jɛ. Ko different between kac kɛn wä nɔn la di mɔ cɛ thuɔ. Ɛŋɛ tekɛ different kɛ thok nuɔri mi di̱i̱t ba dɛ gugui ba tekɛ different wä ŋa la di mɛ cɛ thuɔ kɛn wä ŋa la di mɛ cɛ ɛ kac kä ji̱. Ɛ jɛn sister bi, jɛn nyaadɛ bi jɛn. Ɛ jɛn nɔ. Nyieth, what I was saying is ɣän ɛn tɛ ko̱r kä Ulaŋ. Ci gar kɛl wä ben cɛ bi gɔ̱a̱r nɛnɛ ji̱n, ruac la di mɔ. Kueŋ la jiɔ kac ciɛ kulɛ nyɔ jiɔ ɣee ma ɛ kac kä ji̱n thi ji̱ kac, ji̱n gua̱n thuɔ̱ɔ̱n thi ji̱ kac. Ban la di ciɛ gua̱dɛ. So ciɛ kulɛ nyɔ ji̱n la di ciɛ gua̱dɛ, but ji̱n thi ji̱ kac. Kualɛ nyɔ ni jɛ lu jɛ wä jɛ ni ram ma thi kac. But ni la di ciɛ gua̱dɛ. So jɛn thok nuɔrä min di̱i̱t ɛnɔ. Bi rɔ ku moc thin kɛ thok nuɔrä dan. So ŋän bä pee wun cɛ bi wä lɔŋ bä jiɔni yɛn ɛnɛ guɛy ni aduŋ Ulaŋ thɔ bi thok kɛ jɛ. And then walɛ ba nyuɔth brief. Njɛr, thank you. Ba nyuɔth brief ni walɛ ma mual dial kɛ mi wɛk kɛ jɛ kä ŋän walɛ, and then bä na bi nyuɔth brief ɛ gɔaa ma wä ci wek kɛ jɛ. So jɛ lat mi an wä ko̱r mɛ, ko̱r mi jiɛ, cɛ ko̱r mi gɔaa kä kɔn bat ɛ ko̱r. Kɛ wä yiëë kɔn kärɔ̱dan ba thilɛ ŋu ba thuɔ̱k bikɛ thuɔ̱k thurwalɛ. Ba ŋa̱c kɛn cieŋ kɛ lo̱ kɛn cikɛ la thurwalɛ janä. Ɛn jɛ nɔ cuɔnɛ gak kɛ kɛ dɛ lial ni jɛ nɛ math. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl kä bia niɛn mal kä bia but kɛ mal. Bat mal mal lɛ nyɔ gor na walɛ cɛŋ dara walɛ kɛ thiaŋ na walɛ. Mi ci tuɔk kä mi ci lar kä Ulaŋ ŋɔ kɛn ma lɛ rɔrɛ ka jao. Please go to detail information ma ji̱n dhol ka jao. Please mi wi̱c jiɛ message mi ti Gambɛlɛ kɛ ti piny. Go̱rɛ go bi detail go bi kɛ go̱r bi kɛ jɛ kä ŋa mi wä tɔy ni ŋa na fany ko bä beni la dɛ bä tɔy. Mi wä tɔy ni ŋa na walɛ please ja kɛ ŋa kɛ ja ma ma dɛ bä ruac thin walɛ. Ɛ jɛ nan in go̱rɛ kɛ yɛ nɔnɔ please mi wä rɔdɛ lɛl ni jɛ. Ra la gɔr ra la report mi gua cin la ni jɛ kɛ ma kɛ jɔw lɔrɛ la ra kɛ jɔw wä kur jɛ teni jɛ teni ci ma tuɔ biɛ bac ŋa. Nɛnɛ cɛ go̱r kɛ wä ciɛk kä cɛ go̱r kɛ wä wut kä cɛ go̱r kɛ wä nyal kä cɛ go̱r kɛ wä dhɔl go̱r kɔn diaal. Go̱r malumat kɔn diaal cɛ ram kɛl. Cɛ go̱r kɛ wä ciek mi kiri ŋä jɛ kä Facebook biɛ jɛ biɛ ba̱ny kä WhatsApp mi ti kɛ WhatsApp dɛ. Kä mi thil ji̱ WhatsApp dɛ ba̱ny ni ŋä kä Facebook. Ba̱ny ni ŋä kä mi cɔal Messenger biɛ ba̱ny ŋä bɛ bi jɛ. Kɔn diaal go̱r ni jɛ malumat ti kä Egypt ti kä Cairo nya tuay mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa mama mal ma di lɔŋ tuay tuay mal ma di mal ma gɔaa lɔŋ mama. Kɔn mi guic kɔn ɛ wä malum duram kɛl ciɛ duram kɛl ɛ kɔn diaal. Gat män lɛw mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ ɣös, thok mal mi dit lɔŋ. Short bora, okay. Kuɛ a gɔar dee kɛ detail mi gɔaa lɔŋ. Gɔar a jɛn kɛ detail mi gɔaa ciɛ ni ti kɔn cia gɔar. Kä yɛn ni wä ti kɔn tia piny thɔŋ mi. Ko̱r wä diɛɛr bä. Gɔar a jɛ gɔaa. Ko̱r short bora gɔar a jɛ gɔaa. Bi nɛ kul bä nyɔl ji̱ wee muɔn ɣöö ɛn ko̱r wee nɛnɛ, wee nɛnɛ, wee nɛnɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham yɛn diaal. Sweet B mal mi di lɔŋ ma, mal mi di lɔŋ nyaadɛ, mal mi gɔaa lɔŋ nyaadɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham ka London, Sweet B. Nyam nyan wärä mi gɔaa. Mi la la ni news to go. Mi ci nin. Yɛn nyin wä diaal cia nin. Yɛn nyin wä diaal cia nin. Cia nin, cia nin. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham mama, mama tham, mama tham, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham, mama tham, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham, mama tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Nya Nasir. Mama tham, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham, nya Nasir pany, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. A jɛ nɔ, banɛ lɛ jiɛ ni walɛ, banɛ lɛ bi muɔ̱ɔ̱ŋ ni walɛ, kɛ ti ŋuan ti kɔn ba bi lɛ ben ni walɛ. Ko go̱o̱r ni detail, ŋä la ni wä ko̱r jathin, ba bi go̱o̱r ni detail ni. So, ba bi go̱o̱r ni detail ni, ba bi la ti yio wanɛ detail go̱o̱r. Cɛ liŋ puc tɔk ko̱r kä ciɛ liŋ, wanɛ detail kwanɛ kɛ go̱o̱r, ko̱r wɛɛ di. Please, don't forget, the information are very important. Go̱o̱r bikɛ la bäny ŋä ji̱ ram mu mi ci kä jɛ, ti piny, kɛ ti kä Jubɛ. Go̱o̱r bikɛ bany piny, ti kä Uganda, ti kä any situation kä Uganda, kä Libya, gua ti thin ti Khartoum, mɛ tɛk situation mɛ guiyi, ci nɛn ci mɔ gua dɛ go̱o̱r biɛ bany ŋä kɛ voicemail, and then bɛ bi jɛ kä voice, Khartoum wɛ adi thin, kä Egypt, kä Misir wɛ adi ko juɔc kɛ yɛ, juɔc kɛ yɛ, Misir, ba la na ba wä nɛ Misir, kɛn juɔc kɛ wä nɛ kɔn kä Misir, ba kɔ bɛ lar bä kä kap kɛ na kɛn, mi tia kä Europe bä, bia nyin kun ba kɛ bɛ lar bä. A jɛ nɔ, nya diɛŋ mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ, hanɛ diɛŋ mal ma di mal ma gɔaa lɔŋ kä Canada mal ma di lɔŋ. Cɛ lɛr kä mal kä Canada, cɛ lɛr kä mal in ji̱ Canada. Cäŋ kuɔth col mal ma di mal ma gɔaa lɔŋ. Jɛn gɔaa ni wä information ni banɛ kɛ share kä banɛ kɛ lat. So mi wiaa gua̱c jɛn walɛ, please gather information. Mɛn yɛn ji̱ Masir Nyatway, please, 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 please. I love you so much. Please go̱r wä nɛ yɛn bia banɛ malumat banɛ kɛ go̱r. I love you, all of you so much. Ɛn bia malumat bia kɛ go̱r banɛ lɛ jiɛn walɛ. Bi Kuoth bɛ te yɛ kɛɛl kä bia but kɛ mal bä waŋdɛ wä muc cɛ bɛ nɛ lätdä cɛ nɛn ŋä dɔl ɛmɛ. Bä waŋdɛ lɛ wä muc kä tɔt then mɔ a ker walɛ kä jiäkä malumat cia kä rialikä. Bä kɛ kul bä nyɔl lɛ na. Thank you. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.